Lasi non mei jut kaikai ason lo. Lamthe isi nangkarju nang media atum aphan samai choro. Lasi neli thengpi arong bethe betha labangso ason kaprek kaprek sorkari gaonbura kedo kelong. Kor bedak neli kopai pu. Mei aklam along an kevang ati aphansi chonghik lo. Rat akopai. Non mei jut kaikai lo. Lasi dak adung an vang pen. Office pen council atum lamthe nangkarjudunji aphansi neli ahin pen chonghik lo. Non puthot ilitum lamthe arjupon pulo nang, lake ilitum kachinghon rong sirkep akehai Prabhat Chandra Terang, sorkari gaonbura, alangliphansi lamthe jakpon aphansi aporti iklo. Alangli Vice President lo, All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association along, Diphu Circle along abang. Lasi alangliphansi bangso non lamthe kejaipon along alangliphansi rong asar sitame, rong arlo sitame, akisar kiki dula, hala alanglitum aphan pen sitame budi sore enponpo, lasi pu klemdunpo, klemdunpo lasi. Kadokave laso arong kepaklarji aphan ke un-an ke neli ponji pusi, neli ning aklong pen neli. Ladak lamthe isi, anu pemanglo. Lumding Kajehelat atovar.